Sangai Story Channel na tabiriba pumnamakpu amuhan na taram noksari ngasiso mayamgi ngaihak pothanarbagidamak anauba wari masa amakhak uduna laksari. Wari masa sigi maming Lambi Thatpa hairiba wari masa sigi writer na Huirongbam Renubala. Haujik taminarasi wari masa Lambi Thatpa. Ahing ado fanadi thengle pawandi tumningba ifaw de mamito amuk pangthok amuk uisin tawduna lai kangkhalsu khandaba mabai nanda kesorgi phamung masi aduda tumbak tasina pawan family yasangbadagi kangna masing khangdana siklibani adubu pikliba angang pawandi kangna sikpagi saina kholdo hawdabagum tawna lai. Haklang lomda mamay onsen duna mabay nanda kesor hipli tumthakiba kuire nakhokre tumthadringayda maseno papawanbu yam nangang saklambani numitudi mahak yu hanjin thakki aduna mahak isisina tumthakibani natrabadi ahing nongjay fawba ngang baleplam loidabani amuk yawolakpa khudinggi pawan khangpret khanglami. Pawan sahi tara mari mapung phare adubu sahiga sanana hom chawba nupa masari oide lengjum ani na wanglaga mangaksam na isu sujinduna mathaba ki saru polang singado masing thiba yana tongtho i madu singadugi makhadana tahi kangthokpa mabuk aduni aduna hek yengbada mayang kang na ui. Pawan Bihar gi Motihari Unggangdagini sahi nipan khakta ngaida mama mapa ani magkainatki mamaga mapaga laikidraba matunggi masiyalawba mabay nanda kesorgi matung ilakhibani nanda kesorna Imphalgi mantri pukrida lairakpa sahi taruk phare pawan nanda kesorgi matung ilai aphang bathaba enkhang suduna nanda kesor hinglibani nanda kesorna pawanbu tangai fadana tabak sufamda pubani mayang kangba mapanggal yaudriba pawanga thabak suminaba nanda kesorna pamde maramasina maray bagthiraba nupamasasi ayamba matamda wahay akan batabagi loiba naide haiba yai matam supada nanda kesor yungawduna lay maramasina apikpa maray bagthiraba nupamasa asibu matam ayambada wakal khalananaba masak pirami ahangba matambu phangnabadi mahakki angang oiringaygi mapunsibo mahakna adumak ningsinglami kauthokke honabani adubu madugi onna taina baromda hena dum ningsinglai athapa labukta mamagi matung induna akang bahgam pambi makhoklen basatli matamado pawandi sahi taruklomda magngairam kini Tanggol na kaktatlaba hanggang pambi makok singado bora manung da hapsinduna mamagi mating panglami maduna mangonda di wabagi mahutta taseng nanungay zabani ayo angan badagi saboy sada boy lakpaduna kokthong parak padadi numit yungakpagi nungsana yaklaw na sare upul thangba khunggangi hek hoy balambida mamagi matung da sena pawan mayum da halai noong magi numit yungakpadani nung tigom na lenthatlaba hangam akang bapambi singado makut masa duna khuda masa sing sem na duna lauri da pareng sana thamli wara male lauri dumaktada monkhang na duna pawan tumthakre ikuy dana mamana phinglap na hodor mamit noy na duna mamada yengi karino ama hangge tawi adubu karino amadi kaidawribage haina hangnabagi tanjado mamagi maithong aduna thalami pawan na urai mamagi mamaisin bathungna umang tari mamit animak na nung sathi bagi mataw pongdokli machinda hudombi thamladuna tumillay na naba inggit pirai pawan na tunghan na yeng khibada urai masa mau faraba nupa ama makhoyrom da yeng duna lepli pawan chokthakidre mama bu sangtrik yeng laga puk haugatli mamagi makutche na payra duna sena mayumda halai mama amadi pikliba masa nung tigi matawgum na wari watay ama sanaramde numidang
Mamada mahakna hangi, hanggang pambising ado, amuk lauba satlaroidro. Satlaroy, ado mangan lagadro, hoy, manglasanu. Bora dudi, layhaurasanu. Bora ama, piktan madalupa kaya sitpagay ma. Lupa uhum di sitpani. Ado di hayang satlaroy natra, satlaroy. At hiyang bada, mamaga mapaga wari sana bado, pawan na tay. Angang oizarabasu, hanging bahay bado madi, pawan gi poklak pada selak pa, gunsing gi marakta ama oirami. Mapanahay, kunggang se, mi patabayam na laybani, ayam mada seksin gadabani. Kara di kangan batsumbani, layngang na taurang amatasu, kunggang singgi oina naukat pidi, kunggang gi mising nasu, lingjan mana bawat panani. Adubo, nang ay na di kay dauro ni, miyam su ay tabusok trabadi hayduna, laynari ba sinidana. Madok hangduna, kataba mising na matoy kaabani, ay ko'y budi pari, lukrabi sa hinaw ni basingdi, amuk hena kudong tiningay ni. Ay nagapanggan son ba ni, ingada ba panadiluri. Pangwawaro ba sumde, lay na tamba malaka ni. Lay na tamba, karang balay ama ay ko'y gidamak lay ni bagi. Is, borado di pa mong kreda. Ahan ba di paklay bang amloy? Aman ba anilay di ba sidi? Ama di karaparam kibayay. Suzak hapa di aki ganida na. Amuk kay dauruge hari ba no? Asum pam nula ito kadarane. Adubo, nang di sa yusuyam na nauri ba nido? Mapanggal sola ba? Pawan gi mapado tumilay ki. Mamaso makatarak kidre. Pawal tumtakre. Matanggi nongan badani. Kung ganggi kay ten masa adugi, masi amada, mama masa, pangautin maset ama, mamang nathar ito na pamli, tin maset aduda, may tan kara haple, kerosin yaw walikli amasu manak aduda lay. Sakal laba may tal matakta, suzak kara tanggal aduna, pawalga mamaga, suzak lauri, may tal asak pasing ado, mulhan na ba pawan na, umay masa ama na, may tal humli, makudang heksok terkpaga, mamada ni ngay tawi. Ay humay humlaroy. Numidangi yamlay na ba paisadi katay dagi fanggani. Nang dinabuklam lakani. Napa ason madusarahin bayaroy ne. Pawal mamada amukhan na. Kumde maramdi mabuklam magiwadi. Mahakyam na mun naghangki. Maramasina mahak soktara basu. Humay humbalep lamde. Yasang mamatam yawde. Suzak araw ba amatas susilamde. Kanago mapuksel saw ba matang lakto na, laybira ba di, hay na, pawan na mabukning da, taybang sembi ba mapubukrum zarami. Ngayhak layraga di, usina-sina, mamamasagi mamanggi, suzak araw busing ado, loy na sitkirami. Mamagi, sari piji da, paisakara do, kisilibado da pawan na haraw na yenglami. Masuthok traba kaw manung da, umay masado ni, kerosin, likli ado maga, hapsila duna pawan haraw na mamagi matung ilai. Kilometer makay kara, kantak kay tel masado ga, pawan koy gi mayum ga, lapnay. Kung ganggi lam ga oy bane, mausa na numit hekta baga, mikol toy na tade, unsik si i. Lapu pambi na kung nahaw ba, baga lado lantok laga, lambi masama, sarak asaw badagi haizili. Haizili ba lambi masado na, kamteng bada, pawan koy gi mayumlay. Lambi masa adu makti elektrik ki mangal thoy na yaude. Yung masa ama ani kak tay badusu. Thong loy na, lona kibagum tawi. Umamamba na trabasu, misak laksan mangamlakta na. Mamla ba lambi adu da, mama masa ani ado. Kong thang turap, mayumyaw na basatli. Mayumyaw gada ba, yoli makong anirom tamak ngay rabatan zani. Mamang thana sa liba pawangi. Mamagi kong thang, hanglep-lep ki. Pawan na urai. Irap-lap na mamagi mamang magtada amambadu dawang sa oraba murti ama lepli. Kara-kara sang salak to na masintum basuri man bupusak amana mamagi matabak mapatam na utli. Sor tabet-tabet hola do na pawan gi mama na hay. Ayam ba seldi aingon da yawdi sum nagilupakon kakta ni aingon da yawdi ba. Murti do na lumlaba konzen da hay rai. Yam da ba mado aingon da piram gada ba ni. Pawan gi mama masapum ba pang tabagum tau pre. Tumilay kiba duda, saura ba daku aduna amuk hanahay rei. Matamanghan ganu. Sat piram laga, nathoy do puro ka tuna sat po. Masatak-tak nikla duna, pawan gi mama na kumki.
aidi piba ngamloi hairibasini aidi mado songam ngamloi ngamdrabadi ngangduna haikiba wahay adugi matungda Pawan makha tana takhidre wakhal tarakpada mayumda khungi mi mayamna koisiladuna magi manakta laibado urai kudakta Pawanna mamabu ningsinglai koyeng yenglakpada urai sumangda phina kuppa asiba hakchang ama lairi solaba mapana asiba hakchang adugi manakta mathamoi sokna kapli mama kainaraba Pawan mapagi mathanungda tha ama phawba phana nauthi sajaba phangkhide Dhanabad Zilagi Sindrigi manakta koila tanba satkiba Pawangi mapado nungjaw ningkhairakuna nanduna sikiba thabak suba mayamgi marakta yawki Asoko singlay kanariba Central Hospital da thuna yangna Pawan na khungi misingi matung induna satlui adubu asauba nungjaw na hingna pumjinduna siraba thabak suba singi asiba hakchang singi marakta mapabu aroiba oina uki Kapagi loiba khamba laikide adudagi sumathakta mathabak segak kaiki kaidore tumdrabadi hayengdi anganba gari da yawkigadabani kadaida oigani yumda nidana mafam asida kuithaba yadre karigino aidi yum saningde mado yaroi ai saningde mabai nandake sor khangsau saurai phaklang lomdagi mangolamda onselai aduga hairai Serauda dukan phamba dada Ganesh Lal sikre mak siba hapta fadringaida kwa mana yonba amasu sikre makhoi na aduna siba nate mina hatuna sibani khangra Pawan khangning ningsing lai Ganesh Lal dadabu mabuk mapau phaba mini wangang thorakpada taba nungai Ganesh dada na Pawan bu hek uba khuding phagi tawduna laknai luna su tawbi ahal su oiraba Ganesh ku Mina karigi hatpi bano haiba Pawan na mabaida hangba talami adubu mahak na Ganesh pu hatlibagi maram hangbada mabay na kumlakadaba kharadi wakal na saduna khara makhaidi khangba ngami madudi mabay na tattana mangonda tai mafam asida mi phattaba lai cheksillu haina matam chuppada mabaygi wada mahak na yeludrabasu magi mathamoinadi tattana hai madudi mafam khudingmakta abhabasu lai Phattabasu lai aigi ima adubusu phattaba mina aigi khungangmaktada hatokpi khibani aidi adum laihogani Ganesh Lal dada su sikhisanu amal su sikhisanu aingondadi amatani sab manai aigi khungangi mina aigi imangmaktada aigi imabu hatpi khibani ai mafam aduda amuk hanna satlaroi